Tywysogion Cymru. Pwy oedden nhw? Beth oedden nhw? Cenedlaetholwyr oedd am weld Cymru'r oesoedd canol yn wlad unedig, neu arweinwyr oedd am ennill grym doed a ddelo mwyn eu lles eu hunain yn unig. Mae hanes llawer o'r Tywysogion, pobl fel Hywel Dda, Llywelyn Fawr, Llywelyn ein Lliw Olaf ac Owain Glyndŵr wedi mynd ar goll mewn chwedloniaeth. Bydd y gyfres yma yn cynnig dehongliad yr unfed ganrif ar 20 o wleidyddiaeth yr oesoedd canol. Mi fyddwn ni'n clirio niwl o gorffennol a gosod yr arweinwyr yma yng nghyd-destun eu hoes. Ledled Ewrop yn yr oesoedd canol, roedd gwladwriaethau newydd yn cael eu creu, a doedd Cymru ddim yn eithriad. Nid pob tywysog oedd ei fryd ar greu gwladwriaeth Gymreig, ond ceisiodd sawl un ohonyn nhw greu undod gwleidyddol yng Nghymru. Yng nghrochan gwleidyddiaeth yr oesoedd canol, rhai Tywysogion yn unig, ddaeth yn arweinwyr Cymru gyfan. Dros 1000 o flynyddoedd yn ôl, cyrhaeddodd teithiwr brenhinol ddinas Rhufain. Ganrifoedd yn gynharach, roedd hon yn brif ddinas ymarodraeth anferth y Rhufeiniaid ac yn symbol o rym byd eang. Roedd olion y Rhufeiniaid i'w gweld bryd hynny, fel maen nhw heddiw, ond nid yr olion yma wnaeth i'r brenin deithio bob cam o gyrion yr hen ymarodraeth, ond yn hytrach y ffaith mae Rhufain oedd prif ganolfan y ffydd Gristnogol yn yr oesoedd canol. Enw'r teithiwr oedd Hywel ap Cadell, brenin o dde-orllewin Cymru sy'n cael ei adnabod heddiw fel Hywel Dda. Pam Hywel Dda? Wel, mae'n bosib fod ei daith i Rhufain wedi cyfrannu rhywfaint at y ddelwedd o ddaioni oedd ganddo fo, fel brenin Cristnogol da. Byddai wedi mynd i Rhufain ar bererindod i weld olion Cristnogol Rhufeinig, fel y brithwaith yma yn eglwys Santa Pudenziana, sy'n dyddio o'r 5fed ganrif. Ond mae un peth yn sicr. Mae ei daith i Rhufain yn dangos fod Cymru'r oesoedd canol yn wlad Ewropeaidd ac yn rhan o fyd Cristnogol ehangach. Roedd llawer wedi newid yng Nghymru ers dyddiau'r ymarodraeth Rhufeinig. Gwlad wledig heb fawr o boblogaeth ac heb unrhyw drefiodd Cymru bryd hynny. Gwlad oedd yn cael ei rheoli gan ryfelwyr brenhinol oedd yn dibynnu ar lafur Tywysogion a chaethweision i ffermio'r tir. A gwlad wedi'w rhannu nifer o deyrnasoedd. Yn ei plith, teyrnas Hywel oedd yn cynnwys Ceredigion, Dyfed, sef Sir Benfro heddiw, ac Ystrad Tywi, neu deyrnas Deheubarth fel y cafodd ei galw'n ddiweddarach. Eto, gwaetha'r rhaniadau, erbyn oes Hywel, roedd y Cymru'n credu eu bod nhw'n un bobl a bod Cymru'n un wlad. Yn aml, roedd y bobl yma'n cael ei galw'n Frythoniaid neu'n Frytaniaid. Rhain o disgynyddion y Celtiaid a ddaeth i reoli Prydain pan adawodd y Rhufeiniaid. Roedd y syniad mae'r Cymru ddylai arwain Prydain yn un grymus iawn yn yr oesoedd canol. Roedd y Cymru yn oes Hywel Dda yn gweld eu hunain fel disgynyddion Brythoniaid, sef bobl frodorol oedd ym Mhrydain, bobl Geltaidd, oedd wedi goroesi ar ôl amser y Rhufeiniaid. A felly o'n nhw'n gweld eu hunain fel olynwyr y bobl yma, mewn ffordd yn wir berchnogion Ynys Brydain i gyd. Ar y llaw arall, gan taw teyrnasoedd Cymru oedd y prif rannau o Brydain oedd ar ôl yn nwylo'r Brythoniaid, neu'r Cymru fel maen nhw'n dod i cael ei nabod erbyn hyn, roedd pobl yn dechrau meddwl am Gymru a'r Cymru fel gwlad a phobl ar wahân, a phobl oedd yn siarad iaith arbennig, yr iaith Gymraeg.
ond syniad daearyddol a diwylliannol oedd hwn yn y bon. Roedd angen mynd gam ymhellach i gredu mai un brenin a ddylai reoli dros yr holl wlad a'i throi'n un uned wleidyddol. Mae'r ffaith fod Hywel wedi mentro mor bell ar Rhufain yn awgrymu bod ei reolaeth a'i awdurdod o ne-orllewin Cymru'n ddiogel. Ac yn wir, teyrnasodd fel brenin am 20 mlynedd arall ar ôl dychwelyd adro i ber yr undod. Un o'r prif resymau am ei lwyddiant fel brenin oedd ei etifeddiaeth. Roedd Hywel yn perthyn i linach bwysig oedd wedi gweddnewid map gwleidyddol Cymru ers y 9fed ganrif. Ychydig iawn o ffeithiau sydd ar gael i ni heddiw am fywyd Hywel. Dydyn ni ddim hyd yn oed yn gwybod ble roedd o'n byw, ond cafodd ei eni tua'r flwyddyn 890 ac Elen ap Llywarch oedd enw ei wraig o. Serch hynny, gwyddom ei fod yn wleidydd ac arweinydd praff, a llwyddodd ei reoli y rhan helaethaf o Gymru tan ei farwolaeth pan oedd o'n tua 60 oed. Daeth Hywel yn nes na'r un o frenhinoedd Cymru o'i flaen, at sefydlu ei awdurdod dros Gymru gyfan. Trwy greu math o ymerodraeth dros yr rhan fwyaf o diroedd Cymru, llwyddodd i gael gwarad dros dro o leiaf ar y rhwygiadau gwleidyddol oedd yn rhan anatod o hanes Cymru dan y brenhinoedd a'r Tywysogion Cymreig. Roedd gan Hywel feddiant ar y rhan fwyaf o diriogaeth Cymru, sef Gwynedd Powys a'r de-orllewin. A dim ond Morgannwg a Gwent yn y de-ddwyrain oedd y tu allan i'w awdurdod. Ac dyna felly oedd tiroedd oedd dan ei reolaeth am weddill ei deyrnasiad nes iddo fe farw yn y flwyddyn 950. Mae'r ddelwedd hon o Hywel Dda i'w gweld yn neuadd o ddinas yng Nghaerdydd. Portread Victorianaidd o'r brenin. Mae Ifor Davies, yr artist o Benarth, yn gyfarwydd â phortreadu hanes Cymru, ac mae o wedi cychwyn ar y gwaith o greu delweddau o 8 o dywysogion Cymru'r oesoedd canol. Wy'n credu os ydych chi'n edrych ar llun am ddigon o amser, chi'n dechrau darganfod pethau am y person. Hefyd mae'n ddiddorol i geisio dychmygu shwd un oedd e ynglyn â'i golwg e. Oedd ei olwg e fel rhywun weddol tenau, fel cyfreithwr a busau hirion a trwy'n hir a na gyd sydd dan ni, wrth gwrs, yw'r braslun bach yn y llawysgrif. Ond wi fod meddwl rhyw ffordd am y paint. Dwi ddim moyn cael paint fflat acrylic ar hyd y peth. Wi moyn wneud y paint yn fywiog ac yn drwchus ac yn ddiddorol y ffordd. Cafodd Hywel Dda ei ddisgrifio ar ei farwolaeth fel brenin y Brythoniaid, sef y Cymru, sy'n arwydd clir o'i rym a'i awdurdod. Ond nid ceisio ffurfio teyrnas newydd unedig oedd prif nod Hywel. Prif flaenoriaeth Hywel, mae'n debyg, oedd hybu i linach ei hunan ac i hangu i rym ei hunan. Mae yna beryg efallai ni edrych yn ôl a gweld Hywel fel rhyw fath o frenin dros Gymru gyfan mwy neu lai ac i ddathlu i gamp yn gwneud hynny. Ond efallai na dyna oedd ei amcan e. Hynny yw, i syniad e o just cael mwy o dir o dan ei reolaeth ac i geisio sicrhau bod ei deulu yn dal i afel ar y tiroedd hyn. Er mwyn deall sut y daeth Hywel Dda i ennill grym mor anghyffredin yng Nghymru, rhaid deall sut berthynas oedd ganddo fo hefo Lloegr. Roedd 2 elfen i'r berthynas. Parodrwydd Hywel i adael i frenhinoedd Eingl-Sacsonaidd Lloegr i gael awdurdod drosto, ac mewn rhai agwedda ei awydd i'w hefelychu nhw hefyd. Roedd gan enedigaeth teyrnas Lloegr yn y 10fed ganrif oblygiadau pwysig i holl frenhinoedd Ynys Prydain.
Roedd Alfred Brenin Wessex, Alfred Fawr, wedi llwyddo i arbed ei deyrnas rhag cael ei choncro gan y llychlynwyr. Roedd rheini wedi goresgyn pob un o'r teyrnasoedd Eingl-Sacsonaidd eraill. Un o'r ychydig greiriau sydd wedi goroesi ers dyddiau Alfred a Hywel yw tlws Alfred. Mae hwn yn ddarn rhyfeddol o gowrain, wedi ei lunio o aur, enaml a chrisial. Mae'n debyg i fod yn rhan o ddalen nodyn llyfr ar un cyfnod, a bod ffon bren yn ymestyn i geg yr anifail. Mae'r geiriau ar hyd ochr y darn yn dweud mai ar orchymyn Alfred y llunwyd y tlws. O dan arweinyddiaeth Athelstan, ŵyr Alfred, llwyddodd yr Eingl-Sacsoniaid i gael gwarad ar y llychlynwyr o ran a helaeth o'r tir dros Glawdd Offa, a gwnaed Athelstan yn frenin cyntaf Lloegr. Ond oedd rheoli'r Eingl-Sacsoniaid yn unig ddim yn ddigon i ddilynwyr Athelstan. Roedden nhw am gael holl bobloedd Celtaidd Ynys Prydain dan eu hawdurdod hefyd. Arwydd o uchelgais y brenin Athelstan, oedd y teitla mawreddog roddodd iddo ei hun fel Brenin Prydain oll. Felly doedd dim modd i Hywel anwybyddu rhywun fel y brenin Athelstan. Ac yn wir, fe fydd y fe blygu i Athelstan, derbyn ei awdurdod, ac mynd i lys a Athelstan a rhai o elynwyr nifer o weithiau. A mae enw Hywel i weld fel tyst i rai o siarteri a gyhoeddwyd yn ystod cyfarfodydd o'r llysoedd yma. Ond mae'n arwydd o cael taw nid fel brenin mae Hywel yn cael ei alw yn y dogfennau yma, ond yn hytrach fel is-brenin neu brenin bach, subregulus er enghraifft. Ac mae hynny'n dangos natur y berthynas. Hynny yw, o safbwynt Lloegr, neu o safbwynt y llinach Eingl-Sacsonaidd yma, rhyw fath o is-brenin oedd Hywel. Yn ôl un hanesydd o'r oesoedd canol, roedd Hywel yn fodlon talu teyrnged ryfeddol o ddrud bob blwyddyn i Athelstan, yn cynnwys 20 pwys o aur, 300 pwys o arian a 5,000 ar hugian o wartheg. Roedd Hywel yn gwbl ymwybodol mai ymarodraeth newydd Eingl-Sacsonaidd y brenin Athelstan oedd ar llaw uchaf drwy Ynys Prydain. Mae posib dadla mai arwydd o wendid Hywel oedd ei deithio i lys brenin Lloegr, am ei fod o'n mynd yna ar orchymyn brenin Eingl-Sacsonaidd oedd yn gryfach na fo. Ond efallai fod dyfuddod Hywel i Athelstan yn rhan allweddol o'r llwyddiant gafodd o. Heddwch oedd y wobr fawr enillodd Hywel. Pe byddai wedi digio brenin fel Athelstan, fe fyddai wedi cael ei gosbi ac yn wynebu rhyfal gweidlyd. Roedd plygu glin i Athelstan felly yn bris gwerth ei dalu. Roedd yna hen draddodiad o ymosodiadau Eingl-Sacsonaidd yn erbyn y Cymru, yn enwedig o deyrnas Mercia ar y ffin efo Cymru. Dyladdwyd taid Hywel, rhodri mawr gan y Mersiaid, ac yn ystod teyrnasiad Hywel, fe ymosododd y frenhines Ethelfled, modryb Athelstan, a'r deyrnas fechan Brycheiniog. Fe gipiodd hi wraig y brenin o lys a safai ar yr ynys artiffisial acw yma ar Lyn Syfaddan. Mi ddigwyddodd yr ymosodiad yn y flwyddyn 916 pan oedd Hywel Dda yn ei 20au. Fel safle brenhinol, roedd cranog Llyn Syfaddan yn ganolfan weinyddol, ac mae'n bosib mai safle digon tebyg i hwn ar y tir mawr fyddai llys Hywel Dda ei hun. Yn ddiweddar, mae perchnogion y gwersyll gwyliau ble saif y cranog wedi adeiladu canolfan wybodaeth ar y llyn, sy'n adlewyrchu pensaerniaeth y llys gwreiddiol. Felly, be'n union ydy cranog? Wel, gair arbennig am ynys artiffisial sydd wedi cael ei greu allan o gerrig, tywod a brigau. Ac fel arfer, safle arbennig, hynny yw rhywle i godi tŷ moethus,
Ac yn yr enghraifft yma, Llyn Syfaddan ym Mrycheiniog, dyma chi un o llysoedd teulu brenhinol Brycheiniog. A hon di'r unig un sy'n bodoli yng Nghymru wedyn? Dyna ni, dangos pa mor bwysig ydy'r safle heddiw yn te. Ni chafodd y cranog i ail-adeiladu ar ôl iddo gael ei losgi yn yr ymosodiad arno gan yr Eingl Sacsoniaid. Oherwydd hynny, cafwyd hyd i sawl crair pwysig yn yr olion gan archeolegwyr fynd tyllu yno yn echrau'r 90au. Mae olion y palisad derw oedd yn amgylchynu'r ynys i'w gweld o hyd yn agos at wyneb y dŵr. Dyma'r unig brawf archeolegol sydd ar gael o reolaeth frenhinol yng Nghymru yn ystod y cyfnod yma, ac mae'n rhoi tystiolaeth amhrisiadwy i ni o sut y byddai arweinwyr y cyfnod wedi byw. Mae gwrthrychau rhai ohonyn nhw yn adrodd stori be oedd yn digwydd yma. Hynny yw sbwriel bywyd beunyddiol a'r goleddau oedd yn digwydd o fewn y llys, ond mae'n bethau arbennig iawn hefyd o safbwynt broiches wedi wneud allan o efydd ac hyd yn oed darnau o greiriau crefyddol. Be mae'r gwaith yn ei ddeitha ni ynglyn â'r ffordd oedd bobl yn byw yn y llys yma? Wel, yn gyntaf wrth edrych ar rhai o'r cliwiau fel enghraifft gwrthrych arbennig iawn sydd wedi para oherwydd ar ei o ddisgyn i mewn i'r dŵr, sef darn o ddilledyn oedd yn perthyn i ddynas arbennig. Ac mae'r dilledyn wedi wneud allan o waith brodwaith cawrain iawn ac mae'n cynnwys edesidan ac edellian ac edau gwlan hefyd. Ond mae'n patrymau ar y ddilledyn yma sydd yn atgoffa rhywun o gysylltiadau efo môr y canoldir. Felly, yn gyntaf, rwy'n rhywbeth o statws arbennig yma oedd yn ffasiynol yn y cyfnod. Mae'n debyg bod Hywel wedi penderfynu ei bod hi'n gallach iddo ysgoi ymosodiadau fyddo wedi gallu tanseilio awdurdod neu hyd yn oed arwain at ei farwolaeth. Yn sicr, does dim tystiolaeth bod brenhinod Lloegr wedi ymosod arno yn ystod ei deyrnasiad. Roedd rheini'n ddigon hapus i adael iddo reoli yng Nghymru, cyn bellad nad oedd yn ymosod ar Loegr, ei fod o'n teithio i'w llysoedd bob un o hyn i gydnabod ei hawdurdod drosto. Wrth i Hywel dreulio amser yn llys Athelstan, mi welodd o esiampl berffaith o rym brenhinol, esiampl a allai fod wedi dylanwadu ar ei syniadau am beth oedd swyddogaeth brenin a'i awdurdod. Y symbol brenhinol hwnnw oedd bathu arian. Hywel Dda yw'r unig frenin neu dywysog Cymreig o'r oesoedd canol sydd â darn o arian efo'i enw arno fo. Sef ceiniog gafodd ei bathu yng Nghaer ar enw Hywel Frenin arni. Mae'r tai lle cafodd y geiniog ei bathu i'w gweld o hyd yn Lower Bridge Street. Wel, dyma chi rhywbeth unigryw ac arbennig felly oherwydd dim ond un enghraifft sydd gyda ni o arian Hywel Dda. Darn arian sef ceiniog efo enw Hywel, Hywel Rex Brenin Hywel. Rhai yn meddwl mae anreg gan frenin wedi cael ei fathu'n arbennig, special i chi Hywel. Mae gennau gymaint o barti ag ata chi ar hyn da chi wedi wneud yn eich ardal chi o Brydain, yn rhan arbennig chi o Gymru. Mae arbenigwyr eraill yn eitha sicr. Mae dyma chi enghraifft o arian oedd yn cael ei ddefnyddio yng nghyfnod Hywel Dda yng Nghymru. Ond yn anffodus, dim ond un enghraifft sydd. Ac rhywbeth hollol newydd oedd defnyddio arian yng Nghymru yn y cyfnod yma. Roedd Athelstan hefyd yn credu fod awdurdod brenhinol yn cael ei gryfhau drwy'r gallu i ddeddfu. Mae yna 6 o destunau cyfreithiol yn dwyn ei enw. Roedd creu cyfreithiau fel hyn yn elfen draddodiadol mewn deddfwriaeth frenhinol. Ac fel brenin aluniodd gyfreithiau eang ar gyfer pobl Cymru, y mae Hywel Dda yn cael ei gofio hyd heddiw. A'i esiampl Athelstan felly oedd wedi ei ysgogi ynta i lunio ei gyfreithiau hun ar gyfer y Cymru. Ella o dan ddylanwad llysoedd Wessex fod Hywel Dda wedi trio unol Cymru yn weinyddol yn ogystal ag yn wleidyddol, fatha nath Athelstan yn Lloegr. Does na ddim
tystiolaeth o gyfnod Hywel Dda ei hun sy'n sôn amdano fo yn casglu ynghyd cyfreithiau Cymru, ond dydy hyn ddim yn golygu nad oedd gen fo ddiddordeb yn y gyfreith. Mae'r ffordd oedd cyfreithiau'n cael ei sgwennu. Mi o'na rywun ar un adag ella yn sgwennu un rheol, ac wedyn o'na reol arall yn cael ei ychwanegu, ac un arall wedyn, ac felly mi oedd y cyfreithiau yn tyfu. Felly mewn un paragraff o'r gyfraith, mae modd cael brawddegau sydd yn dyddio o wahanol gyfnodau. Mae'r darnau rhagarweiniol i'r llyfrau cyfraith o'r 10 ganrif ar 10 ymlaen yn dweud sut y trefnodd Hywel Dda gynulliad mawr yma'n Hendi Gwynar'r Daf yn Nyfed. Bwriad y cyfarfod oedd adolygu, diwygio a chysoni cyfreithiau Cymru, a gosod awdurdod y brenin arnyn nhw, fel ei bod yn cael ei defnyddio ledled y wlad. Mae'r ardd yma wedi'i chynllunio gan Peter Lord i goffau'r digwyddiad pwysig hwnnw. Daeth cynrychiolwyr o bob cwmwd neu gantref yng Nghymru'r cynulliad. Roedd hwn yn gyfarfod cenedlaethol. Hefyd, mae'r llyfrau, fel ffynonella eraill o ddiwedd y 10 ganrif ar 10 ymlaen, yn cyfeirio at y gyfraith sydd ynddyn nhw fel cyfraith Hywel, sef y symbol pwysicaf o undod Cymreig yn yr Oesoedd Canol. Mi oedd cyfreithiau Hywel Dda yn wahanol i gyfraith Lloegr ac yn wahanol i gyfraith Rufeinig. Oedden nhw'n gyfreithiau unigryw wedi cael eu creu ar gyfer y Cymru. Felly mae yna bosibilrwydd i bod nhw'n rhyw fodd o uno y wlad a'r bobl. Roedd cyfraith Hywel yn gyfraith genhedlig. Oedd hi'n gyfraith gynhenid efo pwyslais ar fraint a teulu ac ati. Ac mi oedd cyfraith Lloegr yn gyfraith y wladwriaeth. Oedden nhw'n rhoi mwy o bwyslais ar drefn cyfreithiau, procedure ac ati. Yn nyddiau cynnar ein cynulliad, mae Deddf Llywodraeth Cymru 2006 wedi enni'n diddordeb newydd yn hanes ein cyfreithiau. Fel heddiw, roedd cyfraith Hywel yn trafod pob rhan o gymdeithas, yn cynnwys y llys brenhinol a chyfraith a threfn. Yn wir, roedd cyfreithiau Cymru yn cael ei ystyried yn decach na'r hyn oedd ar gael yn Lloegr. Os oedd lleidr yn cael ei ddal a cael ei grogi, yn Lloegr mi fyddai arian nhw i gyd yn mynd yn syth i goffro'r brenin. Ond yng nghyfraith Hywel, mi fydda'r arian yn mynd i dal i ddyledion o, ac fydda'r gweddill yn mynd i'w blant o ag i'r eglwys. Hefyd yng nghyfraith Hywel, os oeddech chi'n gwneud cam i ddyn arall, oedd rhaid gwneud iawn am bob cam. Efo llyfryddiaeth, os oedd dyn yn llyfryddio dyn arall, mi oedd teulu y llofrydd yn gorfod talu iawndal i deulu'r dyn oedd wedi cael ei lofruddio. A'r bwriad oedd i atal dial. Dyna'r bwriad, atal dial. Ac roedd gan gyfreithiau Hywel Dda adran gyfan ar gyfer gwragedd. Ond oedd hynny ddim anghenraid yn rhoi mwy o statws i'r ferch, oherwydd roedd hynny'n gwbl ddibynnol ar statws ei thad cyn iddi briodi. Wrth ni sôn am statws menywod, i ni'n gofio cofio bod ni'n mestyn nôl dros gyfnod o ganrifoedd a chanrifoedd. A phwyslais yr eglwys fore, a'r beth wedwn ni, y fenyw fel berson neu fel rhywbeth pechadurus ofnadw, oedd yn arwen dynon at bechod. Adda, yn yr Hen Testament, yn bio Efa, wrth gwrs, yn syth. Ac oedd yr syniad yma bod menywod yn arwen dynon at bechod, a'r dynon diniwed mae ffili wneud dim byd drosto fe. A menywod yn ei hanfod yn ddrwg. Ac oedd y syniad yma menywod fel rhywbeth aflan, yn glir iawn, yn gryf iawn, yn yr Oesoedd Canol ac nes ymlaen. Mae'r rhan fwyaf o'r rheola yn y llyfr cyfraith yn sôn am eiddo'r ferch, yr eiddo fysa hi wedyn yn mynd efo hi i'w gŵr ar ôl iddi hi brodi. A mae'r rheola sgari hefyd yn gwneud llawer o sôn am pa eiddo fysa hi'n ei gael pan fydda hi'n ysgaru felly. Wedyn mae'r pwyslais fwy na dim ar eiddo yn fwy na ar hawliau'r ferch. Gan fod yr adroddiadau yma wedi hysgrifennu dros 200 o flynyddoedd ar ôl i Hywel farw, yr hyn yr ydan ni'n ei gael fel rheol ydy dehongliad arbenigwyr cyfreithiol o'r gyfraith mewn cyfnod diweddarach. Bellach, does neb yn credu eu bod nhw'n adlewyrchu'r gyfraith yn union fel yr oedd hi yn oes Hywel Dda. Eto i gyd, mae'n bosib bod y llyfrau cyfraith yn cynnwys elfennau sy'n deillio o oes Hywel.
Yn yr oesoedd canol, mi oedd pobl wirioneddol yn coelio yn y traddodiad achos cyfraith Hywel oedd o'n cael ei alw. A mi oedd y gyfraith yn rhywbeth nath helpu ffurfio'r hunaniaeth Gymreig. Achos yng Nghymru, ella bod yna fwy nag un tywysog yn rheoli ar un pryd, ond mi oedd pawb yn arddel cyfraith Hywel i ryw raddau. Wedyn, mi oedd Cymru yn cael ei huno gan yr iaith Gymraeg a hefyd gan cyfraith Hywel. Does dim dwy waith nad oedd Brenhinoedd Lloegr yn dylanwad ar Hywel Dda. Efallai ei fod wedi ceisio efelychu'r brenhinoedd hynny wrth drefnu fod casgliad y gyfreithiau i wlad ei hun yn cael ei cyhoeddi o dan ei enw. Ond cangymeriad oedd ei cymryd yn ganiataol, mae Hywel oedd awdur a lluniwr deddfau Cymru'r oesoedd canol. Mae'n amlwg fod Hywel Dda yn fodlon cyd-dynnu ar engl Sacsoniaid. Ond nid yna agwedd bardd anhysbys a gyfansoddodd y gerdd rymus Armes Prydain tua canol y 10fed ganrif. Can brotest oedd hon, gafodd ei sgwennu 1000 o flynyddoedd cyn caneuon protest yr 20fed ganrif. Roedd Armes Prydain yn proffwydo tranc y Saeson wrth iddyn nhw gael ei gyrru allan o'r ynys gan y Cymru, dan faner Dewi Sant. Y darogan oedd y byddai'r brythoniaid yn adennill ei rheolaeth ar Brydain ar ôl canrifoedd o gael ei goresgyn gan yr engl Sacsoniaid. Cwyno ynglyn â'r Saeson y sy'n a mae'r gerdd isio i Gymru sylweddoli na nhw a chenedloedd eraill ac mewn enwi'r cenedloedd eraill mae'n sôn am Norwyaidd yn dilyn, am Wyddelod dilyn, a Gwyddelod yn gogledd, sef yr Alban, Cymru yn yr hen ogledd oedd yn yr Alban, bobl Cerniw. Hynny ydy'r holl genhedloedd yma oedd ym Mhrydain cyn i'r Saeson ddod. Bo eisiau hynna ddod at ei gilydd a gyrru'r Saeson yma i'r môr. Ac oedd o'n gwneud hyn ar yr union adag yn y de ma'n debyg pan oedd Hywel Dda yn rhyw gymodi efo brenhinoedd Saeson. Ac felly mae hon yn brotest yn erbyn y polisi hwnnw. Yr oedd yna hefyd frenin mawr cry yn Wessex yr adag yma, Athelstan. Ac mae yna gyfeiriad at hwnnw yn y gerdd, Mechdairn yn nhw'n alw fo, y brenin mawr. Ac mae yna ynhwyrbyn hwnnw mae'r brotest. Ac un o'r pethau mae hwnnw'n ei wneud ydy gosod trethu trymion ar y Cymru. Ac felly, yn ogystal â hen lyd am bod ni wedi cael yn gormesyn o gorffennol ynddo, mae'r lyd newydd yma, a mae pawb yn deall protest yn erbyn tresu, ac felly dyna di'r brotest bresennol fan hyn. Codwch yn erbyn y dyn yma sydd yn yn tresu ni, a sgubwch fo a'i bobl i'r môr. Yn y gerdd, mae estroniaid dilyn, sef y llychlynwyr yn cael ei henwi fel cefnogwyr y Cymru. Roedd y llychlynwyr wedi ymsefydlu yn Nulyn a mannau eraill yn Iwerddon erbyn y 10fed ganrif. 200 mlynedd cyn hynny y daeth yr ymosodiadau cyntaf ar Brydain ac Iwerddon gan y llychlynwyr. Ar y cychwyn, anturiaethwyr oedd am ddwyn trysor a chaethweision oedden nhw, yn medru ymosod heb rybydd a dianc yn gyflym. Diolch i'w llonga chwym. Mae'r llong yma i'w gweld yn amgueddfa longau'r llychlynwyr yn Roskilde yn Nenmark. Cafodd ei hadeiladu yn Nulyn, ac mae'n bur debyg felly iddi gael ei defnyddio i ymosod ar Gymru yn ystod y cyfnod yma. Y rhai da ni'n gweld yn môr Iwerddon, mae wedi tyfu i'r bethau rhyw 60 troedfedd o hyd wrach, 70 troedfedd o hyd. Rhwyfau lawr bob ochr, wrach 20 o rhwydd bob ochr, ac un hwylbren ac un hwyl. Oedd nhw'n ddim yn llydan iawn. Oedd nhw'n, bod nhw'n cael eu rhwyfo, da chi'n eisiau cwch llydan, ton oedd nhw'n dyfn iawn oherwydd bod nhw'n cael eu rhwyfo. A wedyn mae hein yn cael ei rhwyfo ac yn symud yn gyflym iawn. A wedyn efo'r hwyl, os oedd y gwynt efo nhw, oedd nhw wedi hwylio'n cyflym, os oedd y gwynt ddim yn ei erbyn nhw,
ond nhw wedi rhwyfio yn dda a mynd am lle oedden nhw eisiau gwneud. So chi'n mynd i fewn i'r rhyfela, ond achos o chi eisiau rhwyfo mwyn wedi symud rownd. Ond erbyn canol y 9fed ganrif, roedd na newid pwysig yn natur yr ymosodiadau. O ysbeilio i gonquest. Yn hytrach nag arwain cyrchoedd yn yr haf yn unig, penderfynodd rhai llychlynwyr sefydlu cartrefi newydd ym Mhrydain ac Iwerddon, ac oddi yno y buon nhw'n hwylio i Gymru. Pan oedden nhw dod i Ynys Môn yn yr ail hanner y 9fed ganrif, mae'n eitha posib oedden nhw yn trio setlo a trio concro, ond mae'n lot mwy anodd na hynny, cos oedd rhaid ni trio dychmygu beth oedd yn digwydd i'r pobl lleol, yr perthynas rhwng y lychlynwyr a pobl lleol. Os oedd y lychlynwyr yn ymosod ar y pobl lleol, neu os oedd y pobl lleol yn dod rhan o cymdeithas y lychlynwyr. Wnaeth y llychlynwyr ddim llwyddo i sefydlu dim byd tebyg yng Nghymru i deyrnasoedd y Danelaw yn Lloegr. Roedd y teyrnasoedd hynny yn cael ei rheoli'n gyfan gwbl gan y Daniaid. Ond os na fydd na gonquest Scandinafaidd sylweddol yng Nghymru, mae'n amlwg erbyn hyn bod y llychlynwyr wedi gosod gwreiddiau mewn sawl rhan o'r wlad. Mae enwau lleoedd Scandinafaidd yn britho arfordir Cymru. Mae llawer o enwau'n cyfeirio at leoedd y byddai'n rhaid eu hysgoi wrth hwylio o gwmpas yr arfordir, ac felly'n wybodaeth hanfodol i unrhyw gapten llong. Enghraifft Anglesey, sef Anglesey, lle mae oia yn golygu ynys. Priestholm, ynys seiriol, sy'n cynnwys y gair holm, sef ynys fach. Sceris, ynysoedd y moel rhoniaid, yn cynnwys sger, craig ynysig, a Fishgard, Abergwaun, sef Fisgigard, am gau ar gyfer dal neu gadw pysgod. Archeoleg a chelfyddyd sy'n cynnig y dystiolaeth bwysicaf fod y llychlynwyr wedi ymsefydlu yma yng Nghymru yng nghyfnod Hywel Dda, yn fwyaf arbennig yn y gogledd-ddwyrain ac ar Ynys Môn. Mae arbenigwyr wedi astudio'r patryma ar groes dyserth a maen a chwyfan yn Chwitffordd yn Sir y Fflint, ac wedi dod i'r casgliad fod llychlynwyr wedi byw yn yr ardal honno. Mae'n ffigurau ar y croes sydd ddim yn Cristnogol, maen nhw paganaidd, a rhaid i ni meddwl pan oedd y lychlynwyr yn cyrraedd yn Prydain, oedden nhw paganiaid. Ond ar un pryd, mae gyda ni y tystiolaeth yn Maen y Chwyfan o y ffordd oedden nhw newid i bod yn Christian. Ac os maen nhw wedi adeiladu y croes yma mewn ffordd symbol Cristnogol, ond efo ffigurau paganaidd arno fe. Hefyd, mae Cel Carian Bangor, sydd i'w weld yn yr amgueddfa genedlaethol, yn cynnwys breichledu nodweddiadol Scandinafaidd. Mae'n debyg bod y llychlynwyr oedd wedi claddu'r celc yn gobeithio dod yn ôl i'w gasglu rhywbryd. Ond ar Ynys Môn mae'r dystiolaeth ora. Yn ychwanegol i rai celcia a bedd llychlynaidd yn y benllech, mae 2 groes ym Mhenmon o'r 10fed ganrif sy'n dangos dylanwadau Scandinafaidd. Yn fwy na dim, mae cloddio archeolegol ers 1992 yn Llanbedr Goch wedi darganfod gwersyll ceirog oedd yn ganolfan fasnachol lychlynaidd yn ystod hanner cyntaf y 10fed ganrif. Roedd hon yn ganolfan newydd na welwyd ei bath o'r blaen, sef caer oedd yn cael ei defnyddio ar gyfer sawl pwrpas wedi ei chodi ar dir isel. Dyma olion y walia oedd yn amgylchynu'r safle. Mae safle Llanbedr Goch yn eitha unigryw oherwydd dyma'r gyntaf i gael ei ddarganfod
masnach safle ganolfan go iawn ar gyfer gwerthu nwyddau ac yn y blaen. Roedd yr masnach felly yn llywyrchus oherwydd cydweithrediad ar brodorion. Felly mae'r dystiolaeth yn gyfoethog, mae'n nifer fawr o olion, broiches, darnau efydd, darnau arian, hyd yn oed y pwysau oedd yr masnachwyr yn ei ddefnyddio i bwyso a mesur. Ond, wrth gwrs, o safbwynt archeoleg, mae'n stori difyr, stori sydd yn rhoi braw i rwy'n hefyd, oherwydd wrth i'r archeolegwyr gloddio o fewn y ffos, a jyst darn bach o'r ffos sydd wedi cael ei archwilio. Deithpwyd o hyd i olion dynol, sef esgyrn, nifer o sgerbydau. Ac mae yna waith arbennig wedi cael ei wneud gan Brifysgol Manceinion yn ail-greu mewn efydd wyneba y cyrff gladdwyd yn y ffos dros 1000 o flynyddoedd yn ôl. Mae'r cerfluniau yma yn gyswllt uniongyrchol hefo trigolion Ynys Môn yn ystod oes Hywel Dda. Yn ôl y gwaith forensic sydd wedi cael ei wneud, wrth edrych ar y ffordd roedd yr esgyrn, y sgerbydau yn gorwedd yn y pridd, nid cael ei gladdu yn daclus roedd hanes yr unigolion yma. Ac wrth edrych yn fanwl ar lleoliad y darnau'r corff, yn sylweddoli, mae'n debyg bod yr breichiau wedi cael ei glymu ac a'r cyrff wedi cael ei daflu mewn i'r ffos. Yn sicr, doedd y trieiniad yma ddim wedi cael ei claddu yn y dull Cristnogol. Yn ddiweddar fodd bynnag, cafwyd hyd i gannoedd o sgerbydau wedi eu claddu mewn mynwent yn Nhywyn y Capal, y Maes Trearddur ar Ynys Môn. Mae dirgelwch yn perthyn i'r rhain hefyd, a'i Cymru neu lychlynwyr oedden nhw. Yn sicr, roedd y bobl yma yn cerdded ar draeth Trearddur yng nghyfnod Hywel Dda. Mae'r sgerbydau bellach yn cael eu harchwilio ym Mhrifysgol Preston, ac mae'r dystiolaeth sy'n dod i'r amlwg yn rhoi gwybodaeth i ni am y ffordd yr oedd y bobl yma yn byw. Yn sicr, doedden nhw ddim yn glanhau eu danedd. Plac canoloesol ydy hwn. Ac mae'r tylla mân yn y benglog yma yn awgrymu diffyg haearn yn ei bwyd. Pwy bynnag gafodd ei darganfod yma Maes Trearddur, Cymru neu lychlynwyr, mi fuo'r llychlynwyr yn byw ar Ynys Môn ymhell ar ôl oes Hywel Dda. Eto i gyd, roedd ei lwyddiant yn sicrhau gymaint o awdurdod dros Gymru yn gamp bersonol. Ar ôl marwolaeth Hywel, chafodd Cymru ddim ei rheoli gan un brenin am bron i ganrif arall. Tua 950 bu farw Hywel, yr unig dywysog Cymreig i gael ei alw'n dda. Ar ei farwolaeth, dechreuodd man Tywysogion Cymru ymladd ymysg ei gilydd unwaith eto, a dioddefodd Cymru ragor am ysodiadau gan y Mersiaid, y Sacsoniaid a'r Llychlynwyr. Yna aeth brenin gweidlyd iawn gam ymhellach na Hywel Dda a chael Cymru gyfan o dan ei reolaeth. Canrif ar ôl marwolaeth Hywel Dda, Gruffydd ac Llywelyn oedd arweinydd mwyaf nerthol Cymru. Mae ei yrfa ryfeddol yn dangos cymaint y gallai arweinydd penderfynol a di-dostyr ei gyflawni. Erbyn diwedd ei oes, byddai Gruffydd yn rheoli Cymru gyfan, yn cynnwys hyd yn oed Morgannwg a Gwent, rhanbarthau y methodd Hywel ei concro. At hynny,
gwthiodd Gruffydd y ffin y tu hwnt i Glawdd Offa ar drail y Saeson drwy gyfres o ymosodiadau ffyrnig. Dwi ddim yn credu bod lluniau o Griffith a Llywelyn gyda ni. Oedd e'n un o'r Tywysogion cynharaf ar ôl Hywel Dda. Ond mae'n amlwg bod e'n ddyn weddol, efallai ni dweud, gwyllt. Ac dyma rhai o'r fflamau sydd yn wyneb ar weirad tu ôl i'r ffigur o'r tywysog hwn. Roedd e'n or wir i Hywel Dda, sy'n golygu bod e'n or wir i'r Rhodri Mawr. Mae'n cipio grym yng Ngwynedd a Phywys, mae'n debyg, tua 1039. Mae'n symud mewn i'r deheubarth i'r de orllewin yn 1055, a mae'n cipio Morgannwg erbyn 1057. Felly erbyn 1057, fe yw brenin Cymru, y tiriogaeth hyd, a mwy na hynny, oedd digon y rymd ag i ymryd dros y ffin. A gweithgaredd Gruffydd ap Llywelyn yn anad neb sy'n egluro pam mae yna ddarnau helaeth o Gymru i'r dwyren o Glawdd Offa sy'n nawr yn cael ei ystyried yn rhan o Gymru. Llefydd fel mil o'r Saesneg, dwyren Sir Fflint, dwyren Sir Faesyfed, tiroedd gipiodd e nôl megis. Roedd Gruffydd yn filwr penderfynol a milain. Yn ystod y brwydro yma i goncro Cymru gyfan, mi laddodd o ddau frenin a chipio gwraig un ohonyn nhw. Ac ar ôl cael digon ar hyn, trodd ei olygon tuag at Loegr. Ond i ymosod ar Loegr, roedd angen help. Felly daeth Gruffydd yn gyfeillgar efo Alfgar. Iarll oedd yn elyn i'r brenin Edward Gyffeswr ac wedi ei alltudio. Ymosododd y ddau ar dref Henffordd a'i llosgi. Mae cloddio archeolegol wedi dod o hyd i dystiolaeth fod rhannau helaeth o'r dref wedi ei llosgi. Yn yr 11th ganrif ar 20, mae Henffordd yn dref farchnad lewyrchus, a ffrin fod olion llosgi Gruffydd i'w gweld heddiw. Nid Tywysogion a Brenhinoedd yn unig laddwyd gan Gruffydd. Mi laddodd o Leofgar, esgob newydd Henffordd hyd yn oed, i dalu'r pwyth yn ôl ar ôl i filwyr yr esgob ymosod ar y Cymru. Cymaint fyr lladd fel y bydd rhaid i gynrychiolwyr Edward Gyffeswr drefnu heddwch gyda Gruffydd, a gadael iddo ddal ei afal ar y tir roedd o wedi ennill ar hyd y ffin. Roedd llain helaeth o dir ar hyd ochr ddwyreiniol Glawdd Offa yn cael ei alw'n dir diffaith gan y Saeson yn ystod y cyfnod yma. Roedd y goron wedi ildio'r tir hwnnw i Gruffydd. Doedd o felly o ddim gwerth i'r Saeson, gan nad oedd o'n dod ag incwm iddyn nhw o'r trethu tir. Tua canol yr 11th ganrif ar 10, roedd Gruffydd yn cael ei ddisgrifio fel brenin Cymru oll. Er hynny, cafodd ei fradychu a'i ladd gan ei ddynion ei hun. Y rheswm sylfaenol am hyn oedd iddo wneud gormod o lynion yn cynnal ei rym trwy drais. I ddweud i gwir, roedd e wedi mynd rownd yn lladd bron pob cystadleuedd allech chi gael, bydden ni'n meddwl mai fe oedd Amin neu Saddam i gyfnod i ddweud i gwir. A mae gwallter map yn sôn amdano fe'n dweud bod e ddim yn lladd bobl, oedd e jyst yn pylu cyrn epil Cymru rhag nhw glwyfo i mam. Ond be mae hynny'n golygu oedd bod e'n dipyn o ein assassin i ddweud i gwir. Mi fanteisiodd gelynion Gruffydd ar ei cyfle i gael gwarad ohono fo yn 1063. Roedd Edward Gyffeswr, sydd wedi ei gladdu'n abati Westminster, yn gandryll erbyn hyn oherwydd yr holl gyrchoedd dinistriol dros Glawdd Offa gan Gruffydd. Gorchmynodd i Harold Godwinson a laddwyd yn ddiweddarach ym mrwydr enwog Hastings yn 1066 i ymosod ar Gruffydd. Y canlyniad oedd cyrch sydyn ar Rhuddlan,
lle cafodd fflyd o longa Gruffydd ei dinistrio. Roedd y llongau yn rhan bwysig o'i strategaeth i reoli Cymru. Danfonodd Harold y pen cerfiedig oedd yn addurno blaen llong Gruffydd yn anreg i'r brenin. Llwyddodd Gruffydd i ddianc, ond penderfynodd rhai o'i gefnogwyr fod yr holl ryfela yn bris rhy uchal i'w dalu. Yn 1063 mae'n cael ei ymlid o fan i fan, ac yn ôl Bryd y Tywysogion mae'n cael ei ladd rhywle yn Eryri gan un o'i ddynion ei hun. A felly mae J. Lloyd yn datgan mai trwy frad ydodd i ddiweddau. Ond os edrychwch chi ar Chronicle Ulster, mae hwnnw'n dweud mai Cynan ap Iago laddodd e, a ni'n gwybod bod Gruffydd ap Llywelyn wedi lladd tad hwnnw'n gynt. A mae'n bosib wrth gwrs a bydde Cynan ap Iago fel aelod o'r hen deulu brenhinol, perthynas wrth gwrs i Gruffydd ap Llywelyn wedi bod yn troi yn ei gylcha yn chwilio i gyfle. Fel y mae na bobl wedi bod ar hyd y blynyddoedd, meddylwch ar ymwysodiadau ar Hitler yr enghraifft o bobl oedd ein ystyried oedd yn agos iawn ato fe. Felly 1000 o flynyddoedd yn ôl, Hywel Dda a Gruffydd ap Llywelyn oedd y ddau frenin a ddaeth agosaf at reoli Cymru gyfan. Eto i gyd, roedd y ddau yn hybu eu buddiannau personol a theuluol eu hunain wrth ehangu eu grym. Mae'r dystiolaeth yn achos Gruffydd yn profi fod trais yn allweddol i'w lwyddiant. Ond mae'n amlwg bod Gruffydd ap Llywelyn yn rhyfelwr o dalent, ac mae'n amlwg bod elfen o strategi dag o gynllun. Ac wrth gwrs, does dim dwywaith bod elfen o ddihead yng Nghymru hefyd am fod yn unedig o dan un brenin, un llywodraethwr. A'r oedd na, bydde sôn am genedlaetholdeb yn yr ystyr gyfoes, ddim yn neud nhw sens, a'r oedd ymwybyddiaeth o genedligrwydd, sydd bach yn wahanol, ond oedd hwnny'n sicr yn bodoli. A'r oedd y syniad o deyrngarwch i un rheolwr ddim yn syniad gwbl ffiantus. Ac felly yr oedd Gruffydd ap Llywelyn, fel yr oedd rhai o Tywysogion Gwynedd yn ddiweddarach, yn gallu'r elwa'r teimlad yma o undod cenedlaethol i greu rhyw fath o boliti, rhyw fath o wladwriaeth. Trwy drais felly y llwyddodd Gruffydd ap Llywelyn i greu rhyw fath o wladwriaeth yng Nghymru. A gellir dadla fod Hywel Dda hefyd yn fwy na bodlon i ddefnyddio grym pan fo'r angen. Wrth gwrs, mae rhaid ni bido gael ein twyllo falle gan yr enw Hywel Dda i feddwl nad oedd e'n fodlon defnyddio trais o gwbl. Rhaid bod na ochr dreisgar i'w awdurdod. Roedd e'n fodlon symud i mewn i diroedd newydd, defnyddio grym yn ogystal. Felly cyfuniad o'r milwr efallai a'r gwladweinydd a ganddo fe weledigaeth dwi'n meddwl sydd gan Hywel. A rhywun oedd yn lle ceisio anelu at rhyw fath o annibyniaeth lwyr, yn ceisio yn hytrach cadarnhau i awdurdodau a'i linach yng Nghymru. Ond wrth wneud hynny, pwy wnaeth y dewis doethaf? Hywel Dda oedd yn barod i blygu glin ger bron Coron Lloegr gan osgoi ymgyrch ddinistriol gan y Saeson. Neu Gruffydd ap Llywelyn, gŵr anarferol uchelgeisiol a oedd yn barod nid yn unig i ladd ei olynion Cymreig, ond hefyd i goncro rhannau o Loegr.